Якутсэнерго хампаанньа саҥа салайааччыта Гаврил Алексеев Томпоҕо уонна Тааттаҕа баар станция үлэтин хамнаһын билистэ. Сырыы кэмигэр салайааччы кииннэммит уот ситимин кылаабынай инженерин кытта Хаандыгаҕа баар резервнэй дизельнэй электростанцияны уонна подстанцияны, ону сэргэ кыһалҕалаах Томпо өрүһү туоруур уот ситимин көрдүлэр. Тааттаҕа эмиэ филиал үлэһиттэрин кытта көрсөн, уоту быыстала суох хааччыйарга туох кыһалҕалар баалларын билистэ. Сиһилии Тааттатаа коллегаларбыт материалыттан билсиҥ. Тааттатааҕы уот ситимин үлэһиттэрэ бу сааскыттан 41 үрдүк күүрүүлээх уот тирэхтэрин уларыттылар. Ол эбэтэр 11 километр линия саҥардылынна. Оттон улуус үрдүнэн тирэх ахсаана балачча элбэх. Тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ Гаврил Алексеев Тааттаҕа кэлэн эрээс үлэтин билистэ. Болҕомто уот ситимин уларытыыга итиэннэ подстанция кыамтатын улаатыннарыыга уурулунна. Таатта улууһун линията наһаа олус уһун. Үс сүүстэн тахха километр аҥардас уон высоковольтнай линиялар. Ол буллаана бу улуус таһымы ыраахтахха наһаа элбэх дьаһаныыбыт. Онон буллаана буллаана ремонт үлэтэ хайаан да барыахтаах. Онон буллаана бу ремонт үлэтэ хайдах күүһүрэрин, хайдах эбии буолуохтааҕын эмиэттэн манна быһаарсаммыттан үлэбитигэр былааҥҥа киллэрэн үлэлэһиэхпит диэн оннук санаалаахпыт. Бу манна биир улахан боппуруос буолар бу подстанция үлэтин күүһүрдээһин. Подстанциябыт биир трансформатордаах, ону хайаан да иккис трансформатор туруоруохтаахпыт диэн өйдүүбүт. Генеральнай директор рабочай сырыыта дьоро тэрээһини кытта сөп түбэстэ. Ол курдук биэһэн икки сыл энергетикаҕа ыстаастаах, өр кэмҥэ Тааттатааҕы уот ситимин тэрилтэтин салайбыт, Якутскэнерго сайдан кэлбит историятыгар дьоһун миэстэни ылар Егор Егорович Захаровка аналлаах мемориальнай дуоска төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн арылынна. Кини дьэ бу туу подстанцияны тутуутун олох дьин туох да суох этэ манна. Онно хаалаабыта уонна билигин бу тутуу бөҕөтө буолла. Туох бар тутуутун бэйэтэ сүүрэ сылдьан тэҥҥэ үлэлэһэн барыта көҕүлээн сылдьар киһи Аны туох эмит алдьаныы буолла, туох буолла кини дьиттэн уже билэр. Бу, бу манна итилээтэр куһаҕан этэ манна бу остообо атаҕа дьаммыта диэн Сылга хаста эмэтэ обкуопка сылдьар, туох баар линия барытын көрөр, барытын кэрийэр, кимнээҕи үчүгдүк билэр. Егор Егорович анал үөрэхтээх үлэһиттэр үүнэн-сайдан тахсалларыгар ис сүрэҕиттэн кыһаллара диэн бииргэ үлэлээбит дьоно ахталлар. Билигин үлэһиттэн ирдэбил күүһүрэн турар кэмигэр салайааччылар Егор Захаровы холобур оҥостон үлэлииллэригэр баҕардылар. Парасковья Татаринова, Степан Адастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.